Goeie. It is ynienen swiere oarloch yn it Midden-Easten en wêr ha we it no yn Nederlân oer? Hokker flagge oft we útstekke moatte op it gemeentehûs. It is toch freeslik. Oan de oare kant wit ik ek wol dat it in ûntsnapping fan de sjoernalistyk is. Twa partijen en dus moatte we mar in ûnskuldich sydpaad yn. In flachje kin gjin kwead no. Yn Fryslân is ek sa'n ûntwyk foar at de wichtige saken te dreech binne en dat is it Frysk, de taal. Dat wie ús redding doe't de gemeenten fusearden en we wisten net hoe't it allegear gean soe en dan ha je it dus mar oer oft op plaknammebuorden it Frysk ûnder it Hollânsk of boven it Hollânsk stean moat. Folstrekt sinleaze diskusje. Mar de media dienen krekt as wie dat it alderwichtichste. Je seagen it ferline wike ek yn de Twadde Keamer. Us bestjoerders tinke nammentlik noch dat Den Haach mear foar de twadde rykstaal dwaan moat as wat se foar it Hollânsk dogge. De seurkonten hjir fiere har altyd noch in suertsje by de boadskippen. It demisjonêr ynterim-ynterim-minister dy docht fansels gjin inkele tasizzing en it Frysk is foar de polityk in swierder ûnderwerp as stikstof, taslaggen, Grins en de Oekraïne by elkoar. D66er Romke de Jong, dy't twa jier lang frege hat om omtinken foar it Frysk en nea in antwurd krigen hat, dy koe neat oars betinke as in rûne tafelpetear. Rûn, om oan te jaan dat der fjouwer oeren sinleas ouwehoerd wurde soe oer it Frysk en dêrnei koe elk wer gewoan nei hûs. Oer it Frysk binne yn Fryslân sels sa'n dikke seishûnderttûzen mieningen, want hjir binne we it net noait mei elkoar oer iens. En it is sa simpel. Net mear nei Brussel of Den Haach, thús bliuwe en sels wat dwaan mei de taal. Net mear seure, brûke. Dat is it iennichste wat in taal nedich hat. Taal wurdt net makke oan rûne Haachse tafels. Romke dy hâldt der mei op en dy sil wer ijsko's ferkeapje. Hy skriemde in bytsje doe't it dien wie. Miskien ek wol omdat hy no begrypt dat it net ien it better wat dwaan kin as de Fryske Friezen. Sels de taal brûke op in leave, positive, handige en libbene wize en dat se ophâlde mei seuren.